Evet, hoş geldin Bekir bira. Biraz geç oldu ama. Evet, sesimi duyuyorsun. Şu anda duyuyorum hocam. Evet, şu anda iyidir. Yayınımıza girmiş bulunuyoruz. Biraz ayarlara bakayım şöyle kısadan. Evet, durum iyidir. Biraz da başlarız yayınımıza. Birkaç dakika geç oldu. Bizi bağışlasın arkadaşlar. Evet. Bu tür teknik hatalar her zaman olabilir. Evet, önce şeyden başlayalım bira. Tabii acı bir olay yaşadık. Büyük bir deprem, çok zayiat verdik. Herkes bundan etkilendi. Ben onu isterse bir anlatayım hocam. Evet, anlatabilirsin. Buyurun, söz sizde. Evet. 6 Şubat, bunu Zazaca mı, Türkçe mi anlatayım? Türkçe anlatayım. Evet, ikisinde de anlat. Hem Türkçe hem de Zazaca olsun. Daha iyi olur, herkes anlamış olur. 6 Şubat, 6 Şubat 2023'te yaşanan deprem asrın büyük felaketidir. Tüm halkımıza geçmiş olsun diyorum. Sayın Çeliker'i de alalım. Çeliker, bizi izliyorsan sizi de yayınımıza dahil etmek isteriz aynı bölgeden. Evet. Evet, biraz sesiniz, buyurun. Enkazda sağ kurtulan vatandaşlarımız için seviniyorduk. Diğeri taraftan yaşamını yitiren kişiler için hepimiz kan ağlıyorduk. Burada müdahale çok önemli. Enkaz bölgesinde uluslararası anlamda yapılan çalışmalarda çok kayda değerdi. 100'den fazla ülke afet bölgesinde yardım ve arama kurtarma ekipleri gönderdiler. Hepsine teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sağ olun. İnsanlık namına çok teşekkür ediyorum. Bugün burada hayatını kaybeden tüm halkımıza diyorum ki Allah affu mağfiret etsin. Akrabalarına diyorum ki Allah sabır versin, başınız sağ olsun. Burada diyorum ki yaralı olanlara Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Burada diyorum ki depremzadelere elimizi uzatalım. Bu bir afattır. Bugün onların başındadır, yarın bizim başımızdadır. Onlara şefkatle bakarım, el uzatalım. Eğer bir fazla evimiz varsa onlara verelim. Evimiz yoksa evde fazla elbiseler varsa verelim. Yoksa ekmeğimizi bölerim, verelim. Bu bir afattır. Rabbim bu tür afatları hiçbir zaman hiçbir halkın başına getirmesin. Bu görülmeyen bir afattır. Çok çok geçmiş olsun halkımıza buradan diyorum. Acil şifalar diliyorum hocam. Sağ olun, var olun. Bir de Zazacasını anlatırsanız memnun kalırız. Ez ewta vana ki 6ê Sibatî de 2023 de yew zelzele virazîya, eno zelzele zaf yew zelzelew pîl bi. Eno zelzelê yew esra zaf pîl bi. Ez ewta vana ki ay mêrdimanê ki heyata xwu vinî kerda, ez îna vana Homa şima efo mexfîret ku, cayê şima cinet bo. Eno zaf yew afeto pîl bi. Eno se seran raydi ancax ya beno ya nêbeno. Ay mêrdimê ki binê di bînan mendî, binê herdî mendî, binê erdî mendî. Ay mêrdimî, ez îna vana zaf zaf şima vêrî, ez vana kî ay mêrdimêk binê erdî mendî, wexto ku vetê nê ma hes kerdê. Wexto ku ay mêrdimêk wêra di şînê rehmetî ma bermaynê, ma bermaynê, ma üzülmüş bînê. Ez vana kî ewte ra ma pêro qehr bînê. Ez ewte ra vana kî eno mudaxele zaf rind bi. Bewnî se hebi man ecnebî hamey topraxê ma di ma binê erd ra vetî, binê her ra vetî. Eno hameyîşê jîn zaf baş bi. Ez ewte ra vana, ez hemînanî zaf zaf, ez vana baş bê, ez vana başik şima estî, ez vana başik şima baş î, rayîrê şima raşt bo. Ez ewte ra vana kî ay mêrdimê ki birîndar bî, ez vana Rebbê mi şima rê şîfa bido to. Ay mêrdimêk, mêrdimê jîn şî rehmet, ez vana Allahu Teala şima rê sebir bido, serê şima weş bo. Ez ewta ra zî her kesî ra vana kî enî mêrdimêk zelzele ser o virazîyawo, în rê yardim bikê, ban bidê jîn, ke bidê jîn, non bidê jîn, cilan bidê jîn. Enî şarê ma o, guney eyro ser bê jîna ame û siba ser ma ser o yeno. Ez ewta ra gilan dua zî kena. Ez vana ya Rebbî, ti eno zelzele serê tu helqî nêerî. Ti serê ma zî nêerî. Eno zelzele afato ki haya baya ki de çina qeda û bela ti helqê ma ra dûrî fînî ya Rebbil Alemîn. Ya Rebbî, ti duanê ma qebûl bikî. Eno însanê ma o binê herand û bê keye mendo, bê ba mendo, bê ware mendo, bê çî mendo, ti înî rehma xwu bide bikî, ti şîfa bidî jîn, nêweşê jîn weş bî, birîndarê jîn şîfat biderdî. Ez ewta ra ez vana heme mela weş bî, gê niha bî, serkewtiş jînî wazena. Peki, buyurun. Tamam hocam. Teşekkürler, sağ olun. Evet, Hıdır Çeliker, yayınımıza katılmanızı istiyoruz. Tabii aynı bölgedesin. Birazcık da haberleri sende de dinlemek istiyoruz. Evet, programımız Îstanekê Zazakî 12. bölümü. Eyro zî eno şand qonî ma, yew ma estanik vanî, estanik, çunkî halqê Zazayan qedûm halq o, Anadolu verê jîn amey, estanikê jîn, mesela jîn zaf î. Şarê verî ewta di gilana axayan, began, mîran, deda, ondan sonra ahim, lot senî wa îdare kerdî, ewta zî padîşah, axan, qiralan îdare kerdî. Semedê ay way ewta zî ez yew mesela yew padîşahî ser o vana. Gilana welatê Zazayan a. Vanî zemanê verî de yew padîşah beno, zaf zulmkar beno. Hîrê hebî zî wezîrê jê benî. Rojê veynda wezîranê xwu dano, vano wezîrê mi, vano hela bêrê ewta. Wezîrê jê yenî vanî ha axayî, Allah emro derg bido to, vaz ti vanî se? Vano wezîrê mi, şima mi rî gerekî Xidir eleyhîsselam berî, ez ê rê qalî kena. Ey wezîrê jê van bo padîşahî, vano ti ço wayşt û vano ma heme to rî erdî. Vano feqet Xidir eleyhîsselam vano yew çî nîyo, dikan di nîyo ma şêrî berî. Vano yewna qiralî het nîyo ma şêrî herb bikî berî. Vano yew eşya nîyo ma berî. Vano Xidir eleyhîsselam ay mêrdimêk baş bî, ehlê Homay bî, mumin bî, abîd bî, vano ay veynêno, vano Xidir eleyhîsselam zaf zor o, ma nişnî berî. Vano ez emir kena, vano şima gerek Xidir eleyhîsselam berî. Vano ay zeman 20ê aşm de şima bidê delalo wa dawulcî bigêrî. Manê êl û halqê mi de wa vacî bigêrî berî fekê saraya mi, ez hemînana vana. Wa şima kur ra anî berê Xidir eleyhîsselam şima gerek mi ra berî. Semedê ay way wa 20ê aşm bêrî top bî. Vera saray mi. Ey nihay wezîrî zî emir kenî, dawulcî vanî dom, dom, dom danî dawulan o. Vanî emrê padîşahî yo, vano mevacê veng hamew ma, namew ma. Vano şima gerek 20ê aşm de bêrî, saray ver de top bî, vano padîşah ma ra yew çî vano. Ey peyro top benî yenî ru, vano gerek wexto ke hamey zî, vano gedê mi zî, cenîya mi zî, vano mêrdimê mi zî gerek pêro bêrî. Ey hemîna 20ê aşm de wêra top keno û vano bo helqê mi, vano ez wazena kî Xidir eleyhîsselamî reyde saraya xo de qalî bika. Vano kam zî veyno bero Xidir eleyhîsselam, vano ez înî di welçekî altun dana. Ey anawa îna vano, în hêdî vila benî, wezîrî zî dawulcîyana vanî, dawulcî zî verê ayk îlan vila kerdê, dawul rê danê piro. Vano şima gerek bigêrî manê şehîran de, sukan de, mehlan de, dewan de, dewekan de, koyan de, şima keyan de. Şima gerek bigêrî heme ca ra vacî. Ey dawulcîyan emir keno, dawulcî dewana gêrenî, şaristanana, dewana pêro gêrenî, vanî dom, dom, dom danî dawul o, vanî vengê ma hame şima, vano şima nêvacî, emrê padîşahî û nêvacî ma ra nêvato. Vano kam Xidir eleyhîsselam bero padîşahî het, padîşah rê qalî biko, vano di welçekê altuna dano jî. Ey gêrenî, dawulcî gêrenî, sukana, şaristanana, mehlana gêrenî, hewta wêra rocan rey, 10 rocan rey gêrenî, ey yew mêrdim zî wêra esto, tira namê jê Mehmed o. Ey Mehmed zî Zazay tira vanê Miho hetê ma. Miho zî zewcîyaye û panc hebî gedê jê estî, zaf feqîr û perîşan o. Ey veng şono Mihoy, Miho goşdarin dawulcî ra vano, vano eno çî ti vanî? Vano kam Xidir eleyhîsselam bero hetê padîşahê ma, padîşahê ma di welçekê altuna dano bide. Ey vano temam, vano ez ana, vano ti anî, vano e. Ey vano temam, vano bê ma şêrî. Ey gênî Mihoy xo ver şanenî benî hetê wezîrî, wezîra vano, vano ez Xidir eleyhîsselam gêna ana. Vano Miho ti şînî berî, vano şîna bera. Vano ti çi wazenî ma ra? Vano şima ay nono ke saray de wenî, ay nonî ra 40 roce non berê bidê gedanê mi. Gedê mi wa borî, vano ez şima rê Xidir eleyhîsselam gêna ana saraya padîşahî. Ey vano temam. Vano temam, vano de şo ke, vano ma siba hetan 40 roc ma no anî to rî keye. Ey Miho yeno keye, enî şo Miho yeno keye, cenîya xo ra vano, vano ti zana mi se kerdo? Vano mi se kerdo? Vano ma rî 40 roj saray ra no yeno. Vano ma ewta wenî. Vano 40 roj ra pey vano de ma şina huzurê padîşahî. Vano padîşah, vano kam Xidir eleyhîsselam bero, vano ez di welçekê altuna dana. Ey vano mi di welçekê altuna nêerdo, mi 40 roj waşto. Vano 40 roj, heta 40 roj ra pey vano keno wesar. Vano wa eno 40 roj gedê ma non borî, 40 roj ma keno wesar, gedê ma ko xo rê şî tar biçînî, pel biçînî, na biçînî, ko pey weye bî. Cenêk vana Mehemed to yanlış kerdo, willa bo padîşah zalim o, vana ko to zî bikişo, ko mi zî bikişo, ko gedan bikişo. E, vano xanim, vano ma 40 roj nonê xo borî, 40 roj ra pey zatan wesar yeno. Yew atasözüya ma Zazaya esta, vana bawkal memir, wesar yeno, vana pîrê zî memir, tar yeno. Da vana gedê ma wa dekî wesar, wa nêmirî, da vana ez kîşta wa mi bikişo. Ey padîşah zî vano madem kî Miho vano Xidir eleyhîsselam ano se, vano roj der yew heywan birnê bigî berê wa boro ê mirdî bikê. Nonê jê zaf berê. Ey padîşah emir keno, roj yew heywan birnenî Mihoy rî, non gênî benî saray. Miho weno, zaf beno, vêşî maneno, dano cîrana. Kutikî wenî, heywan weno, Miho roj bi roj xurt beno. Gedê jê xurt benî. Cenî vana, Miho vana, zanî vana de bori, rizqê xo bori vana. Wellahî rojê to tayêkî mendî. Vano eno zalim to kişeno. Lehle vano xanim, vano wa eka şima mirdî borê, vano de mi kişeno wa mi bikişo. Vano ez seka? Vano ez qederê mi feqîrê do vano. Vano ez no veynena, do nêveynena, do veynena, no nêveynena. Vano wexto hurdî pîya yenî têhet, vano ez çina mirdî bora. Ey vano Mehmo mi to ra va, vano to yanlış ke. Ey rojê hûmartê, eyro siba, eyro siba, padîşa no erşaweno Miho, Miho weno, ey benî 30 roj, 35, 40 roj temam beno. Ey 40 roj temam beno, padîşa emir keno, cendirmana zeftîyana vano kî şêrê Mihoyî bigî berê vano. Di hebî ustoran zî xo rê di berê, vano xo rê di o wa yew o wenîşo, yewna zî Xidir eleyhîsselam wenîşo. Vano di hebî ustoran xo rê di berê. Ey cendirmê di hebî ustoran gênî serê sibay tarî ra rayîr ser nan yenî danî berê Mihoy ro. Berê Mihoy keno, Miho vano ay kam o? Vano may ma. Vano şima kam î? Vano ma zeftî. Vano padîşay ma erşawit, ma amey to benî. Miho cenîya xo ra vano xanim, vano ez şona, vano sultana mi, ez şona, vano heqê xo helal bikê, vano ez îdî şona, vano ay zalim, vano mi kişeno. Cenêk vana Miho, vana ti bî sebebê min û gedanê mi, vana zaten to kişeno. Wela vano de şo, vano ti go ewta ra nigan şêrî, vano ti daşta cenaza to yena. Ey Miho xatir cenîya xo ra wazeno, helal wazeno, yeno war. Eger zeftî wêray, zeftî vanî kanî Mehme Xidir eleyhîsselam kura wo? Eno vano ez Xidir eleyhîsselam nişna şima wena nawna. Ez Xidir eleyhîsselam ancax padîşay nawnena. Ey vano ti bê ustora xo wenîş, ustora Xidir eleyhîsselam ma ko veng berî. Ey wenîşenî yenî, neyse ha ewta ha wêra yenî saraya padîşahî ver, zeftî vanî Miho ti ameyî? Vano e. Vano oxil, vano to qey zûrî ke? Vano to qey zûrî ke? Vano hadê ewta ma to niga erşaweyn ti go şêrî diyar. La cor zî ma gere meytê to, cenaza to berî war, têdî mirenî. Ya Miho vano de ez ko şêra, de vano rehma Allahî zaf a, to dî rehm deke pîzê padîşahî ez efo kerda. Ey Mehmed şono der, padîşah vano ti hamey? Vano ez hameya. Vano kanê Xidir eleyhîsselam kura wo? Vano padîşahê. Vano ez kura, Xidir eleyhîsselam kura? Vano Xidir eleyhîsselam mi nedîyo. Ez nesasnena, vano ez kure ra bera? Vano ez yew feqîr a, vano gedê min î, vano veyşan î, vano ez mecbur bîya mi ena zûrî ke, dem va hetan 40 roj ti non bidî gedanê mi, 40 roj ra pey wesar yeno ku gedê xo rî şêrî tar borî, pelan borî ku bixelisî. Semedê ay way mi ena zûrî ke, de ti zî bê mi efo bike xo şîre manê gedanê xo. Ey padîşah hêrs beno, birîn bide kena, heway aslanî kukirmîş beno, wezîrî pêro tersenî, her yew kinara vazdenî. Padîşah wezîrana vano lez kê, vano yew mehkima akê, vano ma Miho îdam kenî. Vano ez xapênaya, îftire mi kerdo. Ey padîşah zî hîrê hebî wezîrê jê yenî wêra, vano veyn didê, vano wa halqê mi zî pêro bêro ewta vindo, wa şahîd bo. Wexto ke ma Mihoyî kîşt, wa îbret bo înî, wa rayna yew ma nêxapêno. Ey veynda halqî zî danî, îlan rê dawul danî, her kes yeno wêra. Yeno wêra, heme hîrê wezîrî cayê xo gênî, padîşah wezîrê pîl ra vano, vano wezîrêm, vano eno Mihoy ez xapênaya, vano heqê jê çi yo? Wezîro pîl vano padîşahêm, vano Miho, vano zaf yew gunew pîl kerdo. Vano mehkima ma gore yew mêrdimo padîşahî bixapêno, vano ez ba, ez ê gêna ganî ganî parçe parçe kena kardîyan reyde, ez ê dekena ciwalan, ez bena tebera dana kutikan, wa kutikî borî, wa dinya rê îbret bo, wa rayna yew to nêxapêno. Ey manê ay însanan, manê ay helqî zî yew ciwan wardeno pay, vano eslêkê çi bi, feslêkê ay o. Feslêkê çi bi, eslêkê ay o. Vano her kes vaşê xo ser o hîşîn beno. Roşeno. Ey padîşa wezîrê diyînana vano, vano wezîrê mi tu ward. Vano heqê enî mihoy çi yo, vano ez xapênaya. Wezîr vano padîşahê mi, vano ha, vano heqê jê, vano ma, vano ê zaf yew gunew pîl kerdo, vano ke yew padîşahî bixapên esto ya, vano heqê jê îdam o. Vano ma, vano awk sernî dekî qazana, ma ê dekî zerre, ma ê bigirênî ke wa ana bihelîyo manê aw de biqedîyo, wa halq zî tira bewnîyo, wa rayna yew eno giro ana sarên nêko. Ey ay ciwan gilana wardeno pay, vano esl o û fesl o. Feslêkê çi bi, eslêkê zî ayo. Eslêkê çi bi, feslêkê ayo. Vano her dar zî kokê xo ser o hêşîn bena. Ey gilan roşeno ay ciwan. Ey niha vano ki padîşa wezîrê hîrinana vano. Vano wezîrê mi vajî veyna, vano heqê enî mihoy çi yo, ma çi ceza biderdî? Wezîrê hîrina vano, vano padîşahê mi, vano Allah emro derg bido to. Vano mihoy qarşî to di sûc kerdo. Evet, sûc kerdo. Vano miho vano ki gedê mi veyşanî. Ez zewceyeya, gedê mi veyşanî, zimistan o, nişnî şêrî cay ra. Vano kê mi di do esto, no çin o, no esto, do çin o. Wexto gurdî pîya benî, vano ez çina bora. Vano semedê ay way, vano mi şima ra va ki ez gêna Xidir eleyhîsselam ana. Vano mi va em 40 roj şima non bidî mi, wa gedê mi dekuy wesar, ez ko wesar bibo, gedê mi şîrî tar borî, ko şîrî pel borî, ko bixelisî. Ey padîşah zî to dî ki yew rehm deke pîzê jê, ez efo kerda. Va to ra ana vano, vano eno miho tena sûclî yo, vano ewta sûcê ma zî çin o. Padîşahî vano eger ma manê êla xo di bigêraynê, ma manê helqê xo di bigêraynê, ma bizananê kam veyşan o, kam mirdî yo, kam çîzê esto, kam çîzê çin o, eger ma çî bidaynê mihoy, mihoy ena zûrî nêkerdê. Ewta nuqsanîya ma zî esta. La ma cay rojê mihoy persayî, panc hebî gedê jê, hadê, hadê ma nî mihoy bixeniqinî. Ma vajî ma yê xeniqnay. Ey eno dormarê ma ko padîşahî ma ra vajî se? Ko vajî yew feqîr gedê jê veyşan bi, cenîya jê veyşan bi, eno berê zimistanî perîşan bi, giroto xeniqna û gedê jê yetîm verday. Vano padîşahî, Allah emro bido derg bido to. Vano ma rê wazena ma ê efo bikî. Ma ê efo bikî, ma rê daha baş o. Ey ay mêrdimo ciwan gilana wardeno, vano eslêkê çi bi, feslêkê zî ayo. Feslêkê çi bi, eslêkê zî ayo. Vano her kes herra xo ser o hêşin beno. Ey padîşah vano, vano ciwan hela wardi pay, vano derdê to çi yo? Wardeno pay vano vaj. Vano ti çî, çi kesî, vano mi rî vaj. Ey eno ciwan vano padîşahî mi, vano hetan verêk ti mi sasnenî, vano verê wezîranê xo bisas, hema mi bisas. Vano ez to rê wezîranê to vaja, vano vaj. Vano wezîrê to yo pîl, vano pî jê qesab o, vano xirba heywanî ra gêreno, vano kura di heywano nêweşo pîs esto gêno ano sera birneno, vano roşano dano helqî, vano helq pêro nêweş kueno. Vano semedê ay way, vano eno qesab o, vano pî jê cawk heywan sera birneno, vano heywan sera birnayîşî vêşêr, goşt wirdîkerdişî vêşêr û bonderê çî nêkerdo. Vano eno wezîrêrî nêbeno, vano enî berşaw wa şêr cawk heywan sera birneno, vano berşaw wa şêro wêra, herinda jê yona wezîr bî. Vano wezîrê to yê diyîna zî, vano pî jê, vano ha non virazeno, tirşik virazeno, awk dekeno manê qazana, aw girêneno, vano pî jê zî, vano ê bonderê non virayîştiş û tirşik virayîştiş ra çî nêzano. Vano semedê ay way ê zî berşaw wa şêro mitfax de non virazo miletanê. Vano o zî çînê beno. Vano herinda jê yewna bigî. Vano wezîrê to yo bînê, vano eslî yo, vano koyklî yo, vano soylî yo. Vano verêna axayî, vano verêna wezîrî, vano verêna eslî. Vano o eslê xo ser o hêşîn bîyo, o vaşê xo ser o hêşîn bîyo, o dara xo ser o hêşîn bîyo, o herra xo ser o hêşîn bîyo. Semedê ay way enî wirdî wezîran berşaw, ê bik yew wezîro ewilî, vano sewbîna di heb wezîran xo rê bigî. Vano eger ti mi zî persenî, vano ez zî Xidir eleyhîsselam a. Vano ti Xidir eleyhîsselam î? E. Vano ti çî rê amey ewta? Vano ez ameya ewta aqil bida to. Vano bo mi aqil da to. Vano ay wirdî wezîranê xo berşaw. Vano wezîrê xo nê bînê zî bike wezîrê yew. Vano ti heta goşê binî, vano ti ko zaf hema axatê bikî. Vano ay bînana fek vera di wa şêro, di hebîna wezîran bik. Vano wezîrê to eno ke mi tira va, vano va se goş biden. O Xidir eleyhîsselam senîk ana vano vinî beno. Vano Mihoy zî, vano her ser derî erzaq bid, maaşê jê bid, wa gedanê xo qayte biko. Vano ene wa to rê daha baş o. Ey wêra Xidir eleyhîsselam vinî beno. Padîşah vano, vano Miho, Xidir eleyhîsselam şi kura? Miho vano kî, vano Xidir eleyhîsselam padîşay mi erd ewta, ez nişna tewşa. Vano Xidir eleyhîsselam, vano nesla vay xerbî ya, vano vinî bi. Xidir eleyhîsselam şono. Dêmekî gelê biranê mi, wexto k eslê kê çi bi, kê ay, gerekî eslê xo înkar nêkî. Her vaş kokê xo ser o hêşîn beno. Her dar kokê xo ser o hêşîn bena. Her dar kokê xo ser o hêşîn beno. Her her zî vaşê ja ser o yeno. Her însan zî bi ziwanê ma xo reyde yeno dinya. Kê gerek ziwanê xo înkar nêkî. Kê bi ziwanê xo qalî bikî. Wexto kê ziwanê xo qalî nêke, hewa yew cila şarî ya kê ra ya. A cil kê fînenî. Semedê ay way, ma bi ziwanê xo qalî kî, ma bi ziwanê xo îfade bikî, ma bi ziwanê xo yewna persî, ma bi ziwanê xo kar û şuxul bikî, ma bi ziwanê xo Homay xo rê duan bikî, ma bi ziwanê xo nimaj bikî. Estanika mi zî ewta di qedêna. Ez vana heme baş bê, manê başê bê. Ez Zaza TV rê zî ewta ra zaf zaf silaman kena. Ez vana weş bê, ay mêrdimê ku ra xeftênî. Ez hemîna vana weş bê, manê weşê bê. Ez şima rê serkewtiş wazena. Hadê xatir bê şima. Allah rehetê bido şima. Çok çok teşekkürler. Güzel bir program oldu. Çok güzel anlattınız. İşte hizmet denilirse Zaza halkı için bu tür programlardır. Yoksa programlara çıkıp gülmek, havadan sudan bahsetmek hiçbir şey ifade etmiyor. Pratikte Bekir Şimşek kardeşimiz gibi herkesin içtenlikle, candan bu programlara katılması, düşüncelerini ifade etmesini diliyoruz. Evet, programımızın sonuna geldik. Haftaya gene şair, yazar Bekir Şimşek'le birlikte. Hocam, yine salı günü mü olacak? Evet, salı günü yaparız ya da çarşambaya. Onu aramızda görüşürüz, anlatırız. Tamam. Evet, Zaza halkının durumu çok şeyi değildir, çok iyi sayılmaz. Bunun için bu tür programların etkisi vardır. Bu tür programları çoğaltmak lazım, yaymak lazım, paylaşmak lazım diye düşünüyorum. Ben de hepinize bir türküyle birlikte iyi geceler diliyorum. Saygılar, sevgiler. Evet, bu türkümüzden sonra yayınımıza son vereceğiz. Başka gün başka programlar yapmaya devam ediyoruz. Apo Silêma, Apo Silêma. Ma ve xêr dî, ti xêr ama. Paynor newa û serhên ama, Apo Silêma, Kalo Silêma, Kalo Silêma. Paynor newa û serhên ama, Apo Silêma, Kalo Silêma, Kalo Silêma. Ez pers nîkon ti ça ama, no sene hayato ti sa vana. Derdo kena têra eve kemana, Apo Silêma, Kalo Silêma, Kalo Silêma. Derdo kena têra eve kemana, Apo Silêma, Kalo Silêma, Kalo Silêma. Ameyme ginayme ro hala ma, ma ra dûr mend welatê ma. Jê çîseyêko bîya meymanê ma, Apo Silêma, Kalo Silêma, Kalo Silêma.